Hi friends, welcome back to my channel. Aji tu chuti ase, etu para sob manu free ase, etu karne ekbar moikhan park te birabole jai ase. Apni khan sai thakibi moi la channel tu. Aro ama khan aha jante tu dikhi na manu mora laga. Etu tate para ahi to. Ama suni ase real life ke dikhi. Aya manu tu bishi mori se to bahar jaga ase ko to. Etu to. Dikhi ase to. Etia tu punchise zoological park te. Ticket katibole jabo. Etia counter ticket kata jaga ase etu he. Aru piche te etu gate ase he. Yate counter te kata piche te he gate te enter kuribo. Gusi ase etia toh bhitor te. Etu zoological park ase. Bishi gorom ase de aji toh. Around 11. Over gorom ase, hoile bi upai nai. Chuti time te birabo lagibo. Etu para eni ola ase aji toh. Parking gari loina ahishe koile parking tu 20 taka, aru piche te moikhan panch jon ja toh 100 katishe. Papa ase, in-laws ase, aru yate he camera shy khan jai ase. Tengi dikhai ase. Gorom hoile bi sob birabole mon ase etu para. Eni ase de manu toh. Over gorom ase. Umbrella nathakile toh birabole toh dikdar ase. Summer time te toh umbrella thik thak lagai na ahibo lage. Over gorom ase. Etu bi duita nishina te ase. Aru piche te tate jhanda te ase. Eku nidibo. Eku nidibo. Khua lua tu bishi restrict ase. Eni eni eku nidiye. Etu bi tinta tu ase. Aru duita tu ase. Ekta ase. Aru chuti ekta ase. Yate bi deer ase, he, sabi. Tinta ase. Gorom ase, etu para jhanda bhitor te monkey khan toh bohi ase. Kute ase nidikhi toh. Gorom ase, bhitor te jai jai. Aga. Eni ase na? Ekdam alak dikha toh nidikhi hoile bi sound toh bhitor te sob ase. Awaz kejibo. Yate ghas te ase nidikhe. To ekta cast yate buhi na ase bitor te. Aru etu ghor la bitor te eman hala kuri ase. Ekta hala kuri eman company dina hala kuri ase. Dikha tu nidikhi hoile shade te buhi ase gorom para. Yate bear duita ase. Gorom para tahan bi ekdam side kurina ghumai ase. Ekdam gorom tu deserve kuri napare na, over gorom ase. Aru yate moikhan khan waiting shed bi ase. Ghas thaka bishi bhal hoise, nahole toh full gorom ase. Puila toh like ghas bi eman thaka nai. Chutu chutu lagise. Toh, moi la piche te dikhi ase na, duita ghumai ase, etu baba ase. Aru tate ase, aru kunuba toh niece, nephew, in-laws khan ase. Jaga toh bishi dangor ase, khora bole na, upor gorom para ekdam dikdar ase. Aru bi bhitor te jabole aru bishi lamba ase. Bishi bhal ase de, away from town, ekdam peaceful atmosphere ase. Sabi de etu ghas toh kiman bhal ase, eman dangor ase, sundor bi eman sundor. Bishi bhal ase. Pura ghas para cover kuri na. Bishi aram ase. Rasta, olop main road phale toh ani sound toh bhal ase hoilebi. Ani shade te ahishe koile, ani cool down hoishe, bhal ase. View tu bishi sundor ase. Aru bi eni under construct nishina ase, eni banai banai na jai ase. Etu bi eagle ase, ekla ase. Oi, puila toh eman ki ki thakisile, ajikali toh eku nathaka hoishe toh. Etu khan toh waiting shed ase, khai ase manu khan buhina. Aru etu canteen ase, canteen te ki ki ase jaina sabo. Etu he momo para canteen ase etu. Gorom hoile bi eni manu khan toh time pass sabole ahi ase. Zoological park toh etu gibbon toh para he entertain kuri ase. Nahole dusra khan toh gorom toh sob thanda te ase. Kunuba kunuba thaka toh. Aro eni hawa bi bishi bhal ase. Natures bi bhal ase. Etu caretaker ase, topi laga khan toh. Tiger bi tai para dikhai dishe, bhal para toh hoilebi clear nai. Aji karne yate mani apni khan bi kina lagise. Comments likhi dibi, apni khan bi paribo. Next video te log kuribo. Stay safe. Bye bye.